Msei. Am. Ipo. L'audience de prestation de serment du gouverneur de l'île autonome de Mwali est ouverte. Sans désemparer, je passe la parole à monsieur le procureur général pour ses réquisitions. Alors, monsieur le Premier Président, Madame la Présidente de la section administrative, Messieurs les conseillers, par arrêt numéro 19017 du 29 avril 2019, la Cour suprême, par sa section administrative, statuant en matière électorale, a proclamé Monsieur Mohamed Said Fazul ayant obtenu la majorité absolue des voix exprimées au deuxième tour de l'élection de gouverneur de l'île qui a eu lieu le 22 avril 2019, gouverneur de l'île autonome de Mwali. Conformément au texte en vigueur, avant d'entrer en fonction, le gouverneur prête serment devant le Coran à la main, devant la Cour suprême. En conséquence, nous requérons qu'il plaise à la Cour suprême ordonner lecture par le greffier de l'arrêt numéro 19017 CS du 29 avril 2019, proclamant Monsieur Mohamed Said Fazul gouverneur de l'île autonome de Mwali. Recevoir le serment de Monsieur Mohamed Said Fazul, élu gouverneur de l'île autonome de Mwali. Dire que ledit serment sera consigné dans un procès-verbal établi par le greffier de votre haute juridiction. Renvoyer Monsieur Mohamed Said Fazul dans ses fonctions de gouverneur de l'île de Mwali. Je vous remercie. Merci, monsieur le procureur général. Monsieur le greffier en chef, veuillez nous donner lecture de l'arrêt numéro 19017 du 29 avril 2019, La Cour a proclamé élu Monsieur Mohamed Said Fazul, gouverneur de l'île autonome de Mwali, avec 79%, 79,47% des voix. Section administrative, statut en matière électorale. Arrêt numéro 19-017 CS. Au vu des textes suivants, la Constitution du 23 décembre 2001 révisée, la loi organique numéro 14-06 AU du 26 juin 2014 portant modification de certaines dispositions de la loi organique numéro 05-014 AU du 3 octobre 2005 sur les autres attributions de la Cour constitutionnelle. La loi organique numéro 10-019 AU du 6 septembre 2010 portant modification de certaines dispositions de la loi organique numéro 05-009 AU du 4 juin 2005 fixant les conditions d'éligibilité des gouverneurs des îles. La loi organique 14-004 AU du 12 avril 2014 relative au code électoral. Le décret numéro 18-115 PR du 24 décembre 2018 portant convocation du querelle électoral, ensemble le décret numéro 18-116 PR du 25 décembre 2018 fixant le calendrier électoral. L'ordonnance numéro 2018-004 CSP du 23 mai 2018, rendue par le premier président de la Cour suprême, portant attribution de compétences en matière constitutionnelle et électorale à la section administrative. Arrête. Article 1er relève l'inexistence de tout recours à l'encontre des résultats provisoires proclamés le 22 avril 2019 par la Commission électorale insulaire indépendante. Article 2 constate que le nombre d'électeurs sollicités pour l'élection du gouverneur de l'île autonome de Mwali, scrutin du 21 avril 2019, est de 21 671. Que le nombre de votants s'élève à 17 225. Que le taux de participation a été de 79,44%. Que le bulletin blanc et nul se sont élevés à 597 voix. Que les suffrages exprimés sont de 16 618. Article 3, ont obtenu Mohamed Said Fazul 13 600 voix, soit 79,47%. Saïd Bako Atoumane, 3 412 voix, soit 20,53%. Monsieur Mohamed Fazul est proclamé élu gouverneur de l'île autonome de Mwali. Article 4. Il prendra en conséquence ses fonctions à compter du jour de sa prestation de serment en audience solennelle de la Cour suprême, conformément à la Constitution de 2001 révisée. Article 5. Le présent arrêt sera publié au Journal officiel, notifié aux institutions constitutionnelles et affiché au siège de la Cour de séance. Merci, monsieur le greffier en chef. Conformément à la loi, j'invite monsieur Mohamed Said Fazul, gouverneur élu, de venir prêter le serment devant la Cour. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ntsilapva. Ntsilapva. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Mwenye tima. Mwenye tima. Na urehema. Na urehema. Ukaya. Ukana. Ntsotekeleza. Ntsotekeleza. Ze wadjibu zangu. Ze wadjibu zangu. Ha ukweli. Ha ukweli. Na uaminifu. Na uaminifu. Zitrendwa zangu. Zitrendwa zangu. Zitsowafikiana. Zitsowafikiana. Neze faida jimla. Na faida jimla. Zahe ntsi. Zahe ntsi. Ne sharia mshindzi. Ne sharia mshindzi. Ne isiwa sha mdjidjengo sha Mwali. Ne isiwa sha mdjengo sha Mwali. Na ustehi. Na ustehi. Sharia mshindzi. Na ustehi sharia mshindzi. Sha Komori. Sha Komori. Merci, Monsieur le Président. La Cour donne acte respectivement à Monsieur le Procureur Général pour ses réquisitions et à Monsieur le Gouverneur pour son serment. Dit que ledit serment sera consigné dans un procès-verbal établi par Monsieur le Greffier en chef. Renvoie à Monsieur Mohamed Said Fazul dans ses fonctions de gouverneur de l'île autonome de Mwali. L'audience est levée. La Cour. Watukufu, namkentsi kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. Bwana gouverneur, ngohiriwa unu kwezi, djorenge drapeau. Ngohiriwa udjorenge drapeau kwezi. Ramalawa. Ramalawa, Bozi. Ewe, ewe, ewe. Ewe, Rama. Rama. Atsena namna mwasa renga yi drapeau. Mashallah. Koti, koti. Zigelegele wanu washe. Koti. Ho. Urendeha gouverneur wa Mwali kwezi. Ha utukufu wa bwana rais kwezi. Na inamna zindrongo zilio ngeri huruhusu. Kiao Farantsa. Ewe, ngeri kiao. Ngeri kiao. Ayi hadisi ya. Ngomri na djimba. Raisi, ngeri huruhusu kwezi, haizi dharura ulio nazo, ula harumwa litengwe na wasi ridje rendelee hafla. Zihutuba zidjo tolwa pvanu, utsozidunga harumwa télévision. Be hayi dharura ulio nayo ne daula, ukaya mpasishwa mle Ndzuwani apvasa. Pvapvo rais wa daula, pvamoja na i délégation lungana, ngwalawao harumwa litengwe. Wasi na gouverneur sha Mwali, ngeriziao pvanu, ridje ripveshele marahaba. Bwana rais wa daula, msafara mwema, waenda na uregea, ngwatso udumisha, inshallah, awe maesha mendji harumwa zinu, na za urenda kwezi. Watukufu, namkentsi kwezi. Commandement, et sept, un. Kaskiri. Oh. Kaskiri. Ilungu. Ça va, ça va, ça va. Waziri wa habari za ndani, msafara wenu kamwe wapvendze, wanana uregea. Watukufu, kochi. Ruhusu ulawana na zidharura zilio, litengwe laka la mraba i rais wa daula, wande wapashie ula ha Ndzuwani, na wasi ridunge Kur'ani, ridunge ne remerciement ya mheshimiwa isiwa sha Mwali. Directeur cabinet nge rubushuriao mwendo mwema kamwe wapvendze. Waziri wa mahakama, ngeri mbushuriyaoni msafara mwema, wawenda na uregea, inshallah. Watukufu, msafara mwema. Namkentsi kwezi. Raha gouverneur kakentsi. Ouais, parce que c'est mandari kentsi. So kusona udjuhuliyo mba kakentsi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kwezi watukufu. Mheshimiwa Bwana Gouverneur wa isiwa sha Mwali, mtukufu wakana zidhwamana za ugouverneur wa isiwa sha Mwali, beni nambari wa handa wa isiwa sha Mwali, watukufu makomisaire, bwana directeur cabinet, watukufu mawaziri, watukufu madéputé, watukufu makandida ikao mdjifungasa ni candidature ya mheshimiwa Mohamed Said Fadil, bwana Lutfi, bwana Safir Said Ali Dakhlan, ne watukufu wabaki, bwana député Elfas ngo pvapvo, miongoni mwa washangilia wadjau, watukufu makomisaire, bwana coordinateur, watukufu maconseiller, mapréfet, mamaire, machef de village, maulamau, watukufu wandruwashe, wanazioni, mashababi, wahuu wa jeshi mlio pvanu kwezi. Wandruwashe we maambassadeur, ha utukufu wanyu, watukufu mahudhuria pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo, tsi suku ya ufa matalazi mengi. Suku ya furaha na raha. Suku ya upvesha marahaba. Leo kapvatsi matalazuzi. Ngerendeleao, rimkaribishe Said Al-Qadhi, ajaribe fatha, ili risome kara la Kur'ani, ili mheshimiwa aje afanye remerciement, ha utukufu wanyu, ili risimanye wakati. Said Al-Qadhi, tafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا صلاتنا ودعاءنا وصيامنا وقيامنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما في صلاح الدين والدنيا والرعايا يا أرحم الراحمين. وإلى هذه النية نتوسل بسورة الفاتحة. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tayib. Ngeri mhudhurishiyao mwanashioni watru, mwana wanyu Salim Said, aje arisome ezi aya za Mwenyezi Mungu. Tafadhal. Watukufu mahudhuria, rabula wa raisi mzamani, maraisi wa zamani we baraza la mawakala, El Farouk Ali Said Ngombano kwezi, ne watukufu tsaka na wavumbua, ne mawaziri wa zamani wontsi pia mlio pvanu, rimtukuzani kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وترضى. زيد، زيد، زيد. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ما شاء الله، ما شاء الله، حفظك الله. Mashallah, shukran. Wewe baki tsano. Kwa mze. Na pvapvo ngopvo walio tribune hule wako tambi hauka ngopvo mbali udja hunu beka itsomenya, watsudjuwa watsanganyise tu mbali wambe mwa mwana bavuni. Watukufu, ngerendeleao na ibarnamaji yatru, wakati nikorongoa mraka ile wa Maore kapvatsi notable adja laguwe, baba seno kwezi, somkaribisha notable mengoni mwa matobo Mwali, Mohamed El Had Madi, ancien député, adje afanye khutba ya mbeshelo marahaba. Tafadhal. Mohamed El Had notable. Wantsu ndo watriao mi harumwa ya veri bila kala zifawati. Ndo rengo mi harumwa ya veri wahiyati ya tu bila karachua. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Kwezi mheshimiwa rais wa idaula, mana rienshi na waye pvanu, haizungu nge pvanu, hairoho, wamoja na isirikali yaho ya Umoja wa Komori. Kwezi waheshimiwa raisi wa imahakama ya juu na iwanashama wa ishikao sha imahakama ya juu, mana rienshi nao pvanu. Kwezi mheshimiwa tukufu bwana Mohamed Said Fadil, gouverneur wa ishisiwa mdjidjengo sha Mwali, rangu nde tarehi ya leo, mwezi 23 wa mai mwaha 2019, rombao udumu, insha Allahu, ha raha na furaha. Kwezi madhwamana mbali na mbali wa isirikali ya Mwali mlio hadhwir pvanu, ha uhandisa ikabinet ya mheshimiwa gouverneur, imakomisere, wahuu wa imahakama ha daraja ishisiwa sha Mwali, wahuu wa ihifadhwi, manotablu watukufu, wandruwashe watukufu, mashababi, tengwe djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsihimi pvanu, ha ulime wayi wa Mwali, rimbushuriyeni hanyu ntsi yanyu pia, mdjo mwema, harimwa ihafla nyi tukufu ya leo, na umshukuriyani, na umbesheleyani marahaba, haiwe kaomba mpvuwa zinga nyi tukufu zanyu, harimwa mwezi makhsusu wa Ramadhan, muhudhuriye harimwa lijumba la Bonovo, hauja muyenshi muke mazahidi, umstakabadhishwa rasmi ha mara yangina, imwana wanyu, mwandzani wanyu, Mheshimiwa Mohamed Said Fadil, harimwa ze dhwamana za ugouverneur wa ishisiwa sha Mwali, harimwa imaha mitsano, riyahandisa orangu itarehi ya leo. Marahaba mendji, na Mnyezi Mungu nde mwendza zilipvwa za umlipvani. Kwezi tengwe djitukufu, wa Mwali, ha mdrumshe, ha mdrume, ha shababi, ha mdrumduhazi, mutamani, ha mara yangina, mumbe Mohamed Said Fadhili uaminifu wanyu atrendehe ishisiwa sha Mwali. Zizo ngezina fasiri. Na waye muhishimiwa udjuwa usoma barua laka lawandzihwa. Ili barua lilo alisomo, aliyelewa, na waye nge ombo Mungu alidjibu rangu ulawa leo nda usoni pva urendao. Kwezi watukufu wa Mwali, khaswatan mlio hadhwir harimwa litengwe linu. Eka leo mutamani mumbe Mheshimiwa Mohamed Said Fadhil uaminifu wanyu ha mara yangina, rielewa ya uka ifasiri nkuu ilio moni pvapvo, nde ukamba imuhuu wa idaula ahabili mabadiliho harimwa intsi inu, na waye ayashahishi kayadzamisa, yarongolwao émergence. Émergence rifasiriwo ha ilugha yatru amba yanu maendeleo usoni, inu développement. Ha inamna iyo, iwo gouverneur Fadhil aelewa irisala ya mheshimiwa rais wa idaula, amwelezani mwelewa. Muono yakamba pvao nde pvanu pvuliyo ibahati ya usana ishikande sha nyumeni shino ikao amba nde shabulwa, mdje mregezee imwali, isharafu na isheo ikao amba nde wakana sho harimwa imaha yapvira, muono amba imdru ya lazimu ake bavuni mwa Azali nde mheshimiwa Mohamed Said Fadhil. Nge muhambiaoni amba kamwaona nayi wala kamna udjuntsa. Hauka amba imwali yo djulihaniha na iwamasiwa pia na ulimengu amba shino nde shisiwa ikao amba mdzadze shileyao imasiwa harimwa imiva yontsi pia. Handani ha uhandisa harimwa ilidima. Na zadunga wao. Muono namna wandru wapvwangayo zinyakati za mwiso zinu ha uredjea mbapvi nyuma. Idhan, Gouverneur Mohamed Said Fadhil, libarua linu mwambeleshe yalo linu, Hawaniumba uaminifu wanyu, wendji na harumwa wanyu wa Mwali. Na leo mwapvuwa zingayo zanyu mwadja pvanu, haudja uonesa imahaba yanyu na waye amba ngiya pvapvo na ye yatsoka pvapvo harumwa imaha mitsanu yanu. Insha Allahu, ngero Mungu ya ukamba isharafu iyo itsoregea harumwa ishisiwa sha Mwali, hauka izo nde zibiswara na uonezi wa ye raisi wa idaula. Na iyo nde imana gouverneur Fazwili amtsahani ya ukamba mumbeni uaminifu wanyu usoni mwahe adje adungane na wanu. Raisi wa idaula atsaha ya ukamba rangu ulawa itarehi ya leo nda usoni pvapvo, intsi ya Komori ike na ndrongoo ndraru muhimu. Ike ntsi ya amani na usalama, ike ntsi ya maendeleo usoni, ike ntsi ikao amba iyo idjo djitosha harumwa imiva yontsi pia. Ulawana na izo, ngitsahao gouverneur makinifu, mwendza subira, mtulivu, adjo shinda adungane na iwahuu na iwatiti, na iwandruwashe na iwandruwame, na imashababi, atsanganise zimvuzo pvamodja na iraisi wa idaula, ili zindrongoo zo zishinde zihakikishihe na mndru yo nde Mohamed Said Fazwili. Pvapvo waye binafsi na iwandru wamzingidza, ngwamshukuriyaoni na umbesheleani marahaba. Kwezi tengo djitukufu, ripvendze harumwa imakalima mafupvi yanu kama nderi yatekelezao pvanu, ha i amri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arihambia kamba, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Na mke udjumwa hanahanidza na mana manahanidzano yanu nde ndza kheri usoni mwa wandru waamini Mnyezi Mungu, mauri nde namna zipvenuhao harumwa ziwadjihi nyu tukufu zanu mlio hadhwiri pvanu. Ngeridjuwao ya ukamba ripvendze ruhuyesheledze, mheshimiwa bwana gouverneur, uka rangu mtsana wa leo, wendelea usoni pvapvo rendao, iwa Mwali, haswatan imashababi, ngwatarajiao maendeleo usoni. Maendeleo usoni harumwa imiva yontsi pia. Maendeleo usoni ikao amba yayo kayana uparihaniha neka kwatria zimvu zaho zontsi pia harumwa uhentsi na urutsungulia madhwamana waandilifu, mashujai, wastaarabu, wendza ujuzi ndjome, ikao amba wao walio na imani ya kiwatwani na imwali na imasiwa ya Komoro. Pvapvo inaswaha yatru ya handani, ngerutsahao bwana gouverneur, ha ulime waye wa Mwali, uredzitso djema, itwama ya wa Mwali handise uredjea rangu mtsana wa leo. Hazo ikao amba ridjo ziona udjo zifanya na zihatwa udjo zirenga pvanu, ziredjeze itwama, nkura hana iyo yahaka, ya ukamba pvanu kweli ngeridjao harumwa swarafa idjo kao ndjema, udjumwa iyo yahaka, ngeridjao harumwa mbasauo wa yankiba, na lidima, na imaendeleo usoni, ya imwali na iKomoro. Kwezi, tengwe tsina ukamdile, be kabla ya ulisha mrongo wangu, amrengo ishabaha shino, ha lidzina la iwandru wanihimisa pvanu, na lidzina la gouverneur, ripveshele marahaba. Ha handani raisi wa idaula na isirikali yahe, ha izi juhudi na zijitihadi na mdjitoleo wa inia ya inswafu yahe na imahaba yahe, na imwananya mwandzani wahe, gouverneur Mohamed Said Fazwili, hata ashinda rawaswilisha harumwa zidhwamana zino leo. Ngeripveshelea wadjau marahaba, imadhwamana wa izikao mbali na mbali, ikao amba nde zikoshangiria zivote zinu, ha uhandisa ishikao sha twaifa sha izivote, ha daraja ya Umoja wa Komoro, na ishikao sha shisiwa sha bavu sha Mwali sha kasha intsiwa shikoendesa zivote zinu. Rifereshe na upveshelea marahaba i direction nationale de campagne, na i direction régionale de campagne, ikao amba yakatranguliwa na i directeur de cabinet wa mheshimiwa Mohamed Said Fadhili, mwandzani wangu, mwananyangu, bwana Shahlan Mohamed. Ripveshelee marahaba wadjau i sirikali ya Mwali, izimbawa za hifadhwi, ripveshelee marahaba i coordination haswa, na i madhwamana wa i mouvance, ha daraja ya imasiwa na idaraja ya ishisiwa sha Mwali, ha zijuhudi na zijitihadi ikao amba ndo wazifanya wontsi pia, pasi na uduwala imadhwamana waka harumwa zi commission préfectorale, na imadhwamana waka harumwa zi commission communale, na imadhwamana wa izi cellules za midji, ulawana na mdjitoleo wa izi hazi pvanda mwana wazifanya, hata ndrongoo zinu zapvira ha amani na usalama, kapvwala wa roho, kapvwatsi ha damu, ha daraja ya ishisiwa shinu, nge rishukuriyao na upveshelea marahaba, na urongoa kamba mpasa wandru wangwana, na wanyu mtsofurahi, insha Allah Taala. Ngammalizo haina mna yo, tengwe djitukufu, nimwambieni ya kamba nge rimwombeaoni mredjeo mwema, harumwa imakazi yanyu, ha raha na furaha, nde mwapare ndrongoo ikao amba zidjo mfurahishani, na udjaanlia ya kamba zina swahara zitowa pvanu, zitostehilwa na imuhu wa ishisiwa, na imadhwamana wa idaula raenshi nao pvanu, ikao amba zihutuba zinu, watsozidunga ha zindzia za mawasiliano, iwandru wao wa accompagner, haina mna yo, nge ruombao kamba iyo nde litarajio la iwa Mwali, na eka zi ndrongoo zo ziparihaniha, nge rirengao miadi usoni mwaho bwana gouverneur, ha daraja ya ishisiwa, amba pvanu na mezi mishashi, ritsohutsungulia mawakala, mashujai, wendza ilmu, na maarifa, na imani ya kiwatwani, wapvinge undru watsanganihe na imwandzani waho, wa roho, mheshimiwa Rais Azali Assoumani, mukena parlement idjo mu accompagner-ni harumwa imabadiliho yanu na mbasauho wa imasiwa yatru washinde wamsahilisheni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji. Kapvatsi matalazuzi mendji mana wazee watru warumwa na djuwa. Ndo mkaribisa Mheshimiwa Bwana Mohamed Said Fadhil, gouverneur wa sha Mwali, adje afanye kalima la upvesha marahaba tengwe kwezi. Leo siku ya furaha na raha, siku ya upveshana marahaba na ushukuru ya Mungu. Karibu Mheshimiwa Mohamed Said Fadhil, Mwenyezi Mungu atsohifadhi. Karibu. Ntsishangaye dakika mbili tu tsi wakati mwingi. Kwezi manotable, mashababi, wandru watukufu, mwahudhuria pvanu usiku wa leo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamtowe hutuba ya shizungu dakika mbili, ntowe na hutuba ya shikomori dakika mbili. Sina ukamlile. Excellence, Monsieur le Président Azali Assoumani, Président de l'Union des Comores, Excellence, Monsieur le Président de la Cour suprême et membre de la Cour, Messieurs les représentants des organismes internationaux, distingués invités en vos rangs, titres et qualités, honorable assistance, Mesdames et Messieurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me voici encore une fois confié la destinée de l'île de Mwali. C'est un grand plaisir pour moi, une réelle satisfaction d'être réunis ici au Palais de Beau-Niveau en ce mois de Ramadan et en ce jour mémorable de 23 mai 2019, marquant mon investiture en qualité de gouverneur réélu pour les 5 ans à venir. Messieurs, Mesdames, qu'il me soit permis tout d'abord de vous souhaiter très chaleureusement la bienvenue et vous exprimer mes sentiments de gratitude pour votre éminente présence et vous remercier de votre disponibilité pour avoir répondu favorablement à cette invitation. Nous ne pouvons que remercier Dieu, le miséricordieux, nous féliciter et nous réjouir du climat de paix et de stabilité qui a prévalu et l'esprit de responsabilité et de maturité politique témoigné par la population au cours de ce processus électoral. J'adresse mes félicitations à tous les acteurs de ce processus électoral, en premier lieu la CENI et ses démembrements pour le professionnalisme et la détermination à mener à bien cette expérience inédite dans notre île. Des éloges pour monsieur le directeur de cabinet chargé de la défense de l'Union, pour Monsieur le ministre de l'Intérieur, pour l'ensemble des forces de l'ordre, sans pour autant oublier la Direction nationale des campagnes insulaires qui n'ont ménagé aucun effort pour le bon déroulement et la réussite de ces élections. Honorables distingués invités, cette cérémonie d'investiture porte un regard pour les Comores sur l'île de Mwali. C'est un signal fort, porteur d'espoir et de bien-être. Elle reste bien la preuve tangible de la qualité de nos opinions librement exprimées ainsi que nos convictions pour me confier encore une troisième fois la destinée de cette île Djoumbé Fatima. Les Comoriens sauront apprécier à juste titre leur engagement sans faille dans ce processus. Cette volonté commune des Comoriens et de leurs amis permet au pays de s'ancrer solidement dans la démocratie et de l'habituer à l'exercice politique de l'alternance paisible du pouvoir. Mesdames et messieurs, permettez-moi de renouveler mes félicitations au peuple comorien tout entier pour sa maturité politique et son sens élevé de la responsabilité. Ma profonde gratitude va à l'endroit de la population mwalienne qui a su faire le choix conséquent de l'homme en rapport aux enjeux qui sous-entendent la situation précaire qu'elle vit au quotidien. Par ailleurs, je voudrais parler brièvement des enjeux de gouvernance et de développement qui fondent mon engagement devant les Mwaliens. En effet, le mandat que les Mwaliens m'ont confié s'inscrit dans le cadre des rassemblements et du changement. La bonne gouvernance et l'amélioration rapide des conditions de vie seront les credos de mes proches collaborateurs. Et c'est ainsi que j'exhorte toute la classe politique et les responsables que nous sommes au niveau national et dans l'île à la lutte contre la mauvaise gouvernance, la corruption, le détournement des biens publics, le népotisme, l'impunité, pour ne citer que ces quelques mots. Je m'emploierai acharnemment à entretenir un climat de confiance et de bonne entente entre mon exécutif et les autres autorités des îles sœurs, ainsi qu'avec le président de l'Union des Comores, dans le but de préserver la paix et la stabilité dans notre pays. C'est dans cet élan que je formule mes vœux les plus ardents de voir le pays se mettre vite sur le rail du progrès et du développement à l'horizon 2030, prévu par son Excellence Azali Assoumani, président de l'Union des Comores. C'est pour moi un impératif et je m'engage à accompagner ce dernier pour le parachèvement du combat historique, notamment la consolidation de l'unité nationale, les acquis de la démocratie, ainsi que la présidence tournante entre les îles conformément à la Constitution en vigueur. Pour terminer, j'adresse mes vives félicitations à son Excellence Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, et à mes collègues gouverneurs pour leur brillante victoire, Anis Chamsidine à Ndzuani, Madame Siti Farouata Mouhidine à Ngazidja, et je leur souhaite tous mes vœux les plus sincères de bonheur, de plein succès et de réussite dans le cadre du développement socio-économique des Comores, en particulier celui de Mwali, Inch'Allah. Plus que jamais, la solidarité, la paix et la fraternité soient les ciments de notre cher pays et l'unité doit aussi l'emporter. Vive les Comores unies dans la paix et la stabilité pour un élan nouveau à notre nation. Vive Mwali dans la tolérance, la confiance et le progrès. Je vous remercie. Kwezi mabwana notable, mashababi, wandruwashe, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tsi siku ya hutuba, leo siku ya wapvoshelani marahaba wanyu wa Mwali, wao wanivote, hata wakwanvote, ne nge wapvoshela marahaba. Ngariwapvoshelea marahaba, inamna zindrongoo zapvira harumwa le suala Mwali, rangu mwandoni mwa zindrongoo hata dje zikome, zipvire harumwa hawa ya amani na usalama, na iyo nde riombeyawo idumu ye hawa ya amani na usalama harumwa entsi yatru. Pvapvo wami tsisina ndrongoo nyengi, hususwani wandru mwahudhuria pvanu leo, ngamupvosheleni marahaba, marahaba, marahaba. Naomba Mungu ka ngwandjaliye ka Mwenyezi Mungu apvendze, ntsupvuweni maswa, yani zitwamaa mwanipva, djumla hangu wami, nishinde ka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu anibuliye ineema, anibuliye neema, nishinde niwanise, yani mndru ashibwala pare ka Mungu apvendze. Ngomdjuwao wamba wami gouverneur wa shisiwa. Mana pvanu ngo pvanu kwasielewa. Wami gouverneur wa shisiwa. Ngopvo raisi wa daula. Pvapvo wami tsina ushinda nifanye ndrongoo nikati tsi mmoja na waye. Pvapvo wami tsifunga tsana raisi wa daula nkwa. Naomba Mwenyezi Mungu ka Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu ambuliye mariziki mengi, ridjuwa si wadjuwa Mwali ripare latru funvu, ridje rilwanise. Wa Mwali wa ene, wontsi pia. Pvapvo ngamwombo Mwenyezi Mungu wa Mwali, uka, ka Mwenyezi Mungu apvendze, rangu leo hata imaha 5, ka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu arientsi wanono na nguvu, na raha na furaha. Ka Mwenyezi Mungu apvendze, hata rishinde zindrongoo zinu ri ndino. Pvanu udziro wa zindrongoo zinu, tsi nde zile zapvira be nde zo zidjao nde swarafa ya intsi, yo nde udziro tsashwao, ngomdjuwao, wandru wakorishangiria, wao wengi, warivote wengi, na wana place na wana ndrongoo washashi. Yani yo mori tsi bolo akili ya ntsohole lise wangu hamsumia. Pvapvo nge lazimu rikubaliane wa Mwali, amba ulandro uyenea. Ulandro uyenea, itsikamba, welo kakulila mndru nge lazimu arenge mwendo mtiti alauliye. Nde ulauliya tu. Yene ndrongoo ritsahao, na ngeromba Mwenyezi Mungu ka Mungu apvendze, uka wandru raka mmoja, rike mmoja, risikane, na uka waka na wasi wadja ripare, be amma tsielewa, wa Mwali amba, pvanu wa Mwali, pvanu wanyi mtsishangaye, mana wami wandru, nikoambilwa amba kwasi nde wami, tsiwono piwa djanifereshi amba nde wami pia leo. Pvapvo tsielewa amba Imwali ndo ngwaitsahao, ngwatsahao ndrongoo ndjema, ngwatsahao ndrongoo ndjema. Kakula djoka mwana Shimwali, ngwatsahao waone ndrongoo ndjema. Pvapvo wami tsielewa imessage iyo, tsielewa amba nge lazimu risikane, umoja na ireswa idaula, na wananyangu wa Mwali, na Wandzuwani, na Wangazidja, risikane, Mwenyezi Mungu adjaaliye, arishukudze na imariziki rishinde, ka Mwenyezi Mungu apvendze rendese Ikomori inu harumwa imaha 5 yadjao. Pvapvo, marahaba mengi, rangu mwalawa midjini hanyu, harumwa mwezi wa ibada maorde uno mwezi wa tsumu, mwadisha zindrongoo izo pia mwadja pvanu. Mdje mtukuze li shughuli linu, pvapvo marahaba mengi, naomba Mwenyezi Mungu, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Suku izo ridjani karila tsumuni, ridje rifurahishiane, ano, wakati ridjo towa ihutuba, rombe Mwenyezi Mungu ka Mungu apvendze, mwambiye, wananyatru kaka nde wasi. Walishe wozi utungu, fungu wembabi utungu. Walishe be zapvira zisa zipviri. Zahisa zipviri, pvanu mtsana ngeringalia ndezo zidjao, wapvoleze mbapvi. Be mkiya i aya ile yasomwa pvanu, Mnyezi Mungu waye upvayo ampvendza, amdhwiliyo ampvendza, afanye izo apvendza. Kwani kamtsielewa? Ewe, afa pvanu wa mukanga mgouverneur inu tsume, inu Mnyezi Mungu ndafanya. Mwamuna muhambiye wandru wawo, watsomzushiya Mnyezi Mungu hata lini? Watsomzushiya Mnyezi Mungu hata lini? Basi, na waelewe, ridjereke mmoja walishe, be zindziro nde zidjao walishe, nde imaesha ya wa Mwali lazimu riyafikiriye. Zapvira zipviri wasi wandru wa djamaa za mmoja, zapvira zipviri na ringalie zo zidjao. Rike mmoja riendelee, leo nde wami meso tsoka wangina, inde namna ya intsi, inde namna i dunia. Pvapvo hamu mali zanga mboshele marahaba, ima Iwandru wako nshangiriya, zindrongo zindra kumwa dunia ta, rifanye zivote, nde wandru rakana ora, mwi kabine rangu, aini mndru rangu, wanyu wa Mwali nyontsi piya washangiriya zindrongo zinu, ngamupvosheleni marahaba, naomba Mwenyezi Mungu, ka Mwenyezi Mungu apvendze, ntsi upvuweni maswa. Mungu anibuliye mariziki mengi. Amuhambiyeni Mwenyezi Mungu anibuliya yo mtso ya para. Vavo, ntsozuya vavo, nahambiyani marahaba, marahaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba, bwana gouverneur. Rihimidiya, rishukuriya na hutuba ndahafu yaho. Haushukuriya piya wandru ikao wasaidiya zindrongo zinu. Marahaba mendji. Na vavo sa ngendao nahatimishe, ngenirao mze watru Bahamada adjaribu dua ya uhatimisha. Be wadjau na upvesha marahaba, mera wa lidjera la Dewa, ne mashababi ya Mbwangoma, ikao wakahima na djitihadi ya utia swana li shiwandza shinu, hata radja lio harumwa tukufuni. Ngeri mbeshele marahaba. Na mbeshe marahaba pia, wandru ikao wasaidia isiasa ya mheshimiwa Mohamed Said Fadil, rabu ulawa, direction de campagne, ulawa nezi zikao za midji zaka zontsi pia, zikosaidia, hau, hali dzina la mheshimiwa, hali dzina la gouverneur wa Mwali, ifursa aniambia ni mbeshele marahaba, ambeshele marahaba, hau tukufani kwezi. Mze wewe, tafadhali, utoe dua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نية المقصودين وقبول دعائي ودفع البلاء إلى حضرة مولانا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت.